Wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani ho dju yahanyu nazimwendeleeni. Ntasi ndjema la usiku wa leo. Ngaraminio ukana hama ndeheli riko udjiamini ukana si maranya wa Komori, yapvo nge ezi kaulaiya lazima wadjau si maranya, ridje riwonese wo utukivu ikao ndo uremao e mwana Mkomori. Masikitifu madziro, haukaya inu mwengoni mwe hatwari ndziro ikao zinu wandru walazimu wazishemeze, walazimu wazirendandzi, nda wanu raka ubidi rambe ma journaliste, sha baadhwi ya mbapvi za ma journaliste, izo wakoudja waonesa harumwa emihima, izo tsi nde zaho wa Komori, sha eka baadhwi ya mbapvi za ma journaliste ka wahundru ye bahasha yahao, waremeze madjimema zahao, yapvo ngwadjo udja pvanu haukana wadje hantsi ukaya ndo hende nde wade no wahundre omkatadipe wahao. Ukaya masikitifu madziro, pvanu yedja zinu, zinu ndizo rabidi ke ma journaliste wakabidi ke wazandaliye. Ukaya ngarisikitiha bo wa Komori. Leo inu ngazi risikitishao. Uka leo ngamwonao. Karitsudjua shinu sharia shalanda hupvi bo wa Komori. Haina mndru ulo na gari la vola droite, kalitsufanya hazi, lizilwa. Na ngaresheleyao, harumwa emagari yanu, waka wayamba ngwayaziyao yatsindjiye harumwa ela duwani ya Mroni. Ele lo bo daula, ngamdjo udjo buliye magari ya vola droite yanu yawaswili harumwa ela duwani ya Mroni. Mdje mwalipvise ela duwani, mwarengeze nyishuru, halafu ike apvaha mrudi mwambe ukana emagari yao kana udjua usungulia. Epvanu leo inu kweli bo maranya wa Komori, ezi mdjipviyaoni nda zinu. Juzi mtolwa wanadamu 100 harumwa le daho la aéroport. Ehe. Mdja mwende muhulu mbapvi ngapvo baadhwi ya hawahula mbapvi za magari za ukazi, za vola droite. Warudi wadja wambwa leo watsidjwe wayabaliya. Ehe, ngamwonao pvahanu mwarema bo maranya. Epvanu linu, leo zinu zahadja. Ye leo bo ranya, wazililiwa le sutu laho, ngodjoka uha pvanu wambe uka opposition ngwao wa ndrabo. Ezinu za opposition. Bo ranya. Samahani. Zinu tsi za opposition bo ranya. Leo inu, emasikitifu madziro yaremao pvanu. Ndo uka ila syndicat riko hamba usukani wa masiwa, zinu ndizo riko mwambiyani ukana, nyinyi kamtsuka ntsi mwafikiri enamna yahe maesha yahe mtiti. Hauka ngamuamini ukana, zinu yenge mkamzifikiri bo usukani wa masiwa, ngamuamini uka zintsi ndo pvanu zadjoka ziwaswiliye daraja ya leo inu. She syndicat ho usukani wa masiwa, wo ufikirisha nde zidjo wafaidisha, sha tsi nde zidjo faidisha owendji. Haukaya, inu mwengoni mwe masikitifu madziro niko udja pvanu tsizamba tsamba niko hamba ukaya, henye, karido kubaliana ukana pvanu eza nihundra izo ziuhundru bo mwanadamu. Utsitso hantsi ukana pvo na uliliwa pvo kudja uliliwa. Ba maudu ngodjo uliliwa. Zinu ndizaho wananyasi waheze vintsi zinu. Wanu wa vola droite. O wakati pvako uka maandamano, o wakati pvako uka la grève, harumwa usukani wa masiwa, wo hamba ukana, si karitsundjia. Be magari yanu yahatru. Ehe. Leo inu tsa zinu zidja zimwaswilini. Ele leo ngamdjo kodja mwambe ukana, ngamshemezizao e syndicat wo usukani wa masiwa. Kwezi wananyasi wa masiwa. Mlo Ngazidja pvanu. Hauka, henu wakati pvahabili grève, ya lazimu wandru wase ho pareni. Wandru waonese utukivu harumwa usukani wa masiwa, nyi wahe magari ya vola droite nyi kamkubali. Nyi hamba kamtsundjiye la grève iyo. Ehe, leo tsa zinu zimparisani bo wananyasi. Enga nyi wandru hindri. Mrantsi wandru washe hanyu malahoni, mrantsi magari ho malahoni. Ehe, enga mdjo kaula hindri. Inde mana riko mwambiyani ukana kamdo karadhi. Be zani hundre zo zuhundru. Inu nde ntsi yahatru sontsi piya. Leo mwana Mndzuwani, mwana Mmwali, mwana Mngazidja utsidjwamba karitsundjiya hula. Be izo kazidjaripasa, asha zinu zihupasa. Ewa nge mimi. Tsidjo mtafadhwalini, nyi wandru mlo ne magari ya volant droite. Rowa ya hula, rowa yende sawo. Mtsanganyihe, mwambe tsi djau. Mwambe karitsu shandji volant. Hauka magari yasa yandjiya, mrirenga za nyishuru. Na ridjuhe, riseho pareni. Ridai ye madai yahatru, parce que ndeze haki zahatru. Sha kamna udjo urenge magari yahanyu, mnyafuriza malahoni hanyu, au ngamnyafuriza ndo. Pvanu za barindi ni wandru wanu, haina usiku kangwandzo wa créer, watsahe mapesa, wotswa pinise raiya mtiti, e raiya mtiti ngodjoka udjuhandi. Ye raiya mtiti hukantsi hatandi, e ukantsi ule wendo. Ewa nge kwezi. Wananyasi mlo ne magari ya volant droite. Mwayataho malahoni mwayaba, na mrentsu ulaba na ujinga. Na mdjuhe ridjuwe shawiri. She ndrongo tsi ndo tsokana ri, ngarendo rende rashandji volant. Ngarendo rashandji za barindi. Ngarendo rashandji za barindi. No magari yandjiya ho la douane. Mrilipvisa ila douane. Mrilipvisa za nyishuru zontsi piya. Za barindi ni leo mdje mwambe ukana, ah, parce que mimi ntswelewa. E pvanu leo daula. Pvanu zinu, inu mwengoni mwesha rikotsongeza. Rikohamba inu mbaezi. Rikotsongeza, rikodja pvanu ramba inu mbaezi. Hauka leo ntsuona daula yadjoka udja yambe ukaya. Ngaridjo ukana purunkulo haramu. She daula inu waamrisha ya ukana rangu leo hena mndru ngudjodjuwa yende yahulele purunku. Rende hena mndru hende hahulule purunku yashinda. Karidja wahira litsindza. Pvarudi pvatolwa hatuwa ya ukana edjo lale purunku ilo ngudjwenda afungwa. Hayi, e pvanu nyi mtsoka handza ritowe mapesa hatru rihulele purunku. Mrenge mapesa, na pvala mdjokodja mdje mriziye, ritsile. Zinde zatsodjiri. Wananyasi wakomande magari yanu rangu pvondze. Magari yanu wakafanywa Komori. Wayademande randzi pvondze. Yawaswili harumwa la douane ya Mroni. Ehe. Nge mana nyinyi, mwatsuhamba ukaya rangu leo, kapvana udjo udja gari la volant droite pvanu. She magari yao ngandjiyao, ra makamiyo, ra magari matiti. Ngamdjo mnyarenge mnyalipvise la douane. Halafu leo mdo pvira mwedja mwamba ukaya, mweta sharia mwamba ukana magari yao kana udjo zunguliya. E yatswanda nyi bo maraiya. Maraiya kamdjo harasa ho pareni. Hususwani ndanyi mlo ne mbapvi za magari mwavulizwa ho malahoni hanyu. Enye, mi udja pvanu ha ushemeza. Mi ndja hana gari la volant droite. Sha zinu zinipasa. Hauka mdzadze hangu, hau mze wahangu. Ngudjwandza apashe gari ya déplacer nde pvala. Hauka pvo rami, remwinyi le gari, rembali ya gari, apvo rivundziwe mindru, e ngaridjo uka hali inu ritsodo vundzwe mindru, ne mbapvi za wandru wanu. Harisukodjoka pvanu ritsoka djuma udhulumiwa, ne madhwalimu wanu. Wenge henye, henye. Kamdjuha dingohi. Ritsitsoka pvanu, o wandru wanu hena, wadjodja waritiya, ya urihobwa zifusi za mapesa, yapvo ndo tsoka ritsobakishe namna inu. Henye. Raiya kudjuha watawa tsudambo kana opposition ngwa ndrabo. Ba pvanu ngapvo zindji zitso za opposition, zilo za haho bo raiya utsusubutu djuha wadai ze haki za haho. He raiya. Si ngaridjo uzamba ba inde ntsi yahatru. Ya uka he maraiya. Edjau ngamwendo mwende mwehentse magari yahanyu malahoni hanyu. Mbatse mihono, mdje mkentsi harumwa emivera. Mdo pvira mwamba ukana rizilwe magari ya volant droite. E suala ndilo. Hawandru udju, hawandru waoneso kana, pvatsu tsi djau, inde ntsi yahatru si nanyi. Izo ndizo mwabidi mzifanye. Hauka si maraiya ngasi ndanyi. Sha, ngamdjo usa ziduku yapvo. Mwende mwavurize magari o malahoni hanyu, halafu mdo pvira mwamba ukana rizilwa. Mdjiziya. Epvo nge kwezi watukufu, kaudja pvanu, ridje rionese masikitifu madziro, yatsingo uhobolwe mwana mkomori rangu djana hata leo. Mwana mkomori, raiya mkomori yatsodjoka undra mba wakati. Yaani, Yaraze mfiya, mdungu wandru mwatowa hazini. Kamtsina mbapvi hanu pva waredjeza hazini. Leo inu mwana mkomori ngena mbagari yahahe. Mrudi ndje mwamba ukana mwana mkomori kana udjo bala le gari lahahe. Ye pvanu ngamwandzo ri wasuli ndahu. Ye pvanu maranya mkantsi namnadje. Ngamdjo fa pvanu. Asise zatru karina ufa pvanu. Hahamu. Hauka si ngaritsingo djodjo pvanu ridje riwonese, ridégage. Sha hera iye. Yapvo nge sisi ngasi pvanu, inde ntsi yahatru. Masikitifu madziro bwa Komori. Pvanu lazima ndrongoo hama nda zinu. Wakati ridjo djihundra, sisi maraiya, pvo ritsona majournaliste wa ushinda wariunishiye, haukaya, wawo washashi. Ha, wawo washashi wala ridjo subuti rambe ukaya wo majournaliste. Sha harumwa entsi inu, haina mdru he hantsi ukaya, mdru ngubaliyo le kopwa, ne hanywa ndradji yahahe, ya ukaya pvo ya uwoneso kana mi, ani, yo nde mbendru ikao mwanadamu ndo yalawo. Na pvanu, e masikitifu madziro, si rika uwona e majournaliste wa ORTC, omwe watsoka udjo uka ngwendo hazini. Riwono e namna e majournaliste wa ORTC, e namna ikao ndo waka hunishiya wakomori zo ikao ndo wakomori watso uzidjuwa. Hauka riwono mzuki watru Ben Abdou, nguna mrehemu. Riwono mze wahatru Hashimu Saadi, nguna mrehemu. Riwono e mwananyasi Mwikoni, nguna warehemu wontsi piya. Sha mdru haka uwono kana wanu majournaliste waeleshao wakomori ndrongoo, sha ngotsona baadhwi ya wandru wadja wambari wadjirende hari majournaliste, ha? Wadjirende ukana ye hanywa ngiyo ndradji, iwashindi, yapvo ndo ukana ngwadjo dja pvanu yeka kutswenda wanikwa dossier, ya udja wende wadeye, yapvo kuna ulamba hindru. Apvo kuna ulamba hindru. Na pvanu journaliste woyi, mana amtsotowa mda mfano mtiti. E mwanama Karimu, Abilisi, uwo muwe, uwo mitsono kana helewa, ye djuha djitapiliya, o mahala pvalo mba, o pvalo ukumbi, o pvanu pvalo madjilisi, o pvanu pvalo djelewo, ani, yo nde hazi. Sha ngapvo mbapvi za majournaliste ikao wakantsi pvanu, he hanywa ndradji, kutsudjuwa e wanu wofanya mba hazi ndapvapvi, e pvanu wanu wo uyenshi ndapvapvi, sha ndo ukana ri ngwaona telefoni, na hanywa ndradji, ha? Mdru ngudjo djuha mdru ya pvaye, eka mdru kadja hundra le kopwa lahe mvinyo, mdru ya hanwa, yapvo mdru kana ukani, yapvo mdru katsi satisfait. Si ngarambao. Ke ntsi inu karina udjo ukubali. Ntsi inu wandru wadje watrilwa harumwa iteya. Ewa nge ngarisikitihao. Wananyasi, walazimu wake majournaliste. Hauka ngapvo suala tsa linu bwa Komori wandru watsu lielewa. Leo inu ngaridjo kahelewa namnadje bwa Komori. Ye televizio ya ORTC. Inu, e masikitifu madziro bwa Komori, ndo ukana harumwa televizio hama nda inu ya shikomori yahatru, leo inu apvaha, leo inu apvo wandru wendo wabone kanali bwa Komori. Ka leo rende rabone kanali zilo pvondze ne ORTC, ika ende maudu ngazitsindzwao, o muhimu ye télé yahatru, mwana mkomori natso iwona. Mwana mkomori natso iwona parce que pvanu ye ORTC, télévision nationale yahatru, yo hama nde le djimbo la twaifa. Pvo radjuha pvo tasi rilishiyao bure. Yapvo leo, wakomori, leo inu mwana mkomori, ngurengwa riali 50. Heni sa wendo wa charge mwenje. Ngurengwa riali 50 zendo ORTC. Re ulona télé, re utsina télé, ngulipviwe télé, ngulipviwe télé iyo. Ehe. Nge yapvo hakika Mnyezi Mungu ro walipva, oro watso ulipva. No apvo mdru katsu iwona. Inu hatwari ndrongoo hama ndizo, izo lazimu ike wananyasi, wabidi wambe ka wo majournaliste, wadje waunishiwe wakomori walo hule, ya uka pvanu linu kafa, hauka mwana mkomori ngulipvo riali 50, haina wakati ndo ya charge mwenje. Ha? Apvo harumwa mwezi, nge mkini ho, hulipvi kado mbili harumwa le daho la ORTC, no apvo kutsina télé wiwonao. Zinu ndizo wananyasi yabidi ke, waunishiye, o walo hule. Ya uka e pvanu namnadje. Hoka televizio ya Komori. Leo inu ngarendo rende rabone. Harumwa ze site mbali na mbali. Sha eka idja nge tsindzwao. Apvo na watso tsindza zila. Sha ye ORTC, e mwana mkomori udjo ka hindrini, ya iwone. Pvatsina ukana, yangwa ngapvo pvadjo ka ulipva. Sha mwana mkomori katsu iwona, no apvo mdru ngulipvo. Ehe, namwone hatwari hama ndiyo. Ridja riwaswili, harumwa e madji, bwa Komori. Inu mwengoni mwe makafa madziro ritsohelewa, wanu wambao ma journaliste. Haukana mwende mwangalie bo wa Komori. Ze compteur, hena mdru ulo na compteur ya madji. Ilo dahoni kao karitsuona madji. E compteur iyo ngendo yerelevewa. Compteur iyo ngendo yerelevewa bo wa Komori. E pvanu ngwendo wareleve mahala pvatso madji. Sha ibakisho kana nge mkini hao, uka ila ngendo yerelevewa. Haina usiku ye madji yadjo henda mwendo yadja yabuliwa. E mwanadamu uwo, eke facture idja zihwi 100 ngudjo lipva, eke idja zihwi 200 ngudjo lipva, hamba pvahanu ikao katsuona madji bo wa Komori. Ngena mwone hatwari hama nda iyo. Izo karitsushinda rahundra wanu wambao ma journaliste waoneso wa Komori le twarwamo lidjo kodja li. Lidjo kaudja liwaparise. Sha ngaridjihundrao ndasi maraiya, rilo pvanu rikozao, si nde rikohenda mwendo, ani mdru hadja pvanu hari dandzi, hali litsozi, hezi hundra we mwana Mkomori. No hari yapvo ngapvo mbapvi za ma journaliste, walo hunu, walo na hanywa ndradji, walo na wadjikaza ukana, wadjudja pvanu, wade diaspora, elera ndiyo wiyo, warudi wambe diaspora baraka, ani, si wandru zamba. Si wandru zamba. Ngende ntsi hatru. Karina udjuwa izo rizionao, rike karizishemeza pvanu. Kwaono ka kwana uzibadili. Sha hoka pvanu rike karidja pvanu razamba ukana tsi djau, ze ndrongo mrirendao, na mtsahe ntsi mwende ba ntsi inu ya hatru sontsi pia. Inu ya hatru sontsi pia. Ewa nge kwezi watukufu wa Komori. Yo wadjibu holiho mi raiya Mkomori. Ndje pvanu ndje nirongowe shikomori. Niwonese mahoza aremao e mwana Mkomori. Epvo nge ngamumbosholoni marahaba mendji. Tasi djema, pvo ratsusubushiana, epvo nge ngambosho marahaba mendji. Eze siti mbali na mbali ziko utsambaza ze live za hatru nano e maraiya wako uridunga, ngarimbosholoni marahaba mendji. Ba ilo tsi funvu shashi, hotsoshinda mkentsi, mrentsi ze hazi zahanyu, ya hwishiya izo ikao ndo mlo nizo, epvo nge hata nda yapvo marahaba mendji. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, insha Allah, ngarishukuriyao.